acerques a la mesa, a la marica, el que te arranca el vello, con cera fría, tijerita tranta, tijerita trantrero, y mira con qué arte la y quito los pelos. Shampoo de huevo con chorizo y papa frita. Sin mi salón de belleza te juro que no soy nada. Es como si al arrebato le quitaran la pasada. Ay, lo que tiene que estas manitas, que montan en los caras con padre tijerita. Ay, que lo que hay, pone las cosas bonitas. Agui, agui. Ay, Nelly, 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 ay, Nelly, Nelly, mira, mira, pompón secado, aire. Ay, Garabí, Garabí, el tijerita ya está aquí. Ven y renueva tu imagen, no te va a arrepentir. Cuando me sale bonito, pongo el espejo normal. Y si fallo, me lo callo y te lo enseño por mi destreza, y a la vez que yo salía iba haciéndole dos presas, pero no encuentro la forma, por lo menos hasta la fecha, de ponerle a Zapatero las dos cejas más derechas. Pero tu Cádiz no me pida que en mi negocio te conceda alguna cita, porque por más que yo te miro, porque por más que yo te miro, no sé qué es lo que te haría para ponerte más bonita. Ay, Garabí, Garabí, el tijerita ya está aquí. Ay, Garabí, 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 ay, Garabí, Garabí, el tijerita está aquí. Thank you.
que vámonos. Estaba loco por verte y arreglarte la melena. Si me equivoco al cortar, no te vaya a enfadar. Tú sabes que un fallo puede tenerlo cualquiera. Pero no me tengas miedo, yo soy un gran estilista. Que todo va a salir bien, no te vayas a creer que yo peiné a los perfumistas. Vaya forma de llorar, la del chico en la fila. Se veía muy agobiado, esperemos que ahora no haga lo mismo al verse el pelado. No sabes cuánto te envidio, queridísima vidente. Ay, ojalá que mi negocio corriera la misma suerte. Será más que complicado, imposible se me antoja, que el rollito de esta tabla cada año es otra historia. ¿De qué me valen los premios, los triunfos y el dinero? Se me volverá a sentir, hay un novato peluquero, que la ilusión y la gana. Respeto al compañero. Ay, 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 no me lo quito primero. Thank you.
enamoró, para que no haya problema y podamos entendernos. Os parlaré en catalán, Vizcal, Barça y Serrat. Hábito el dominio del idioma que tenemos. Ahora que os han puesto el AVE, estamos mucho más cerca. Pero me parece a mí que no vas a venir cuando te enteres lo que cuesta. Ya no es por criticar, pero no hay un catalán que destaque por su gracia. Aquí los catalanes, además de guapo, salen en comparsa. Si al hablar le causó chiste catalana, diputada, se le entiende donde vaya y sin ser subtitulada. Con el pincel de Picasso, con la guitarra de Bardo, con la música de Falla, con la voz del abogado. Pida perdón a los libros de García Lorca y Machado. Que uno falla como usted por su sentir lo fusilaron. Y la besé bien la boca, diputada cara dura. Ay, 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 ay. Con mi sangre y mi cultura, con mi sangre y mi cultura. Sabiendo que estamos esperando cristaleros. De cambios, cañones falla y yo tengo un descontrol. Me siento raro cantando y más despistado que Julio Pardo en el Decalón. Allá susto me he llevado, creí que iba a darme algo. Pa' mí que esto era una ninfa con el cuello súper largo. Lo siento, pero tú ahora ya
tabaco rosado. A la ninfa la ha puesto en este barco sentada. Ya que le ha cambiado el sitio, podían también cambiarle la cara. Yo por eso no protesto, y si es por el bien de esto, los cambios son necesarios. Por barco el ayuntamiento, ponerlo debajo del escenario. Crisis, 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 crisis. Crisis, crisis por todos lados. ¿Cómo quiere que yo pele si está todo el mundo pelado? Con las clientas, cuando las despido yo, me encuentro con más de una que tiene aquello como la cabeza de Puyol. Las que son de Cádiz, Cádiz se hacen la forma de la caleta y les queda muy realista porque huele hasta coñeta. Las pijitas super fashion quieren que su zona wifi se la deje rasurada y a los dos días parece un kiwi. Las que van de hippie quieren que les haga raza y tu versoso de lejos y es el melendi huerto de espalda. Me vino una religiosa pa' depilarse la cosa con motivos más cristianos. Le hice una dolorosa y todos los viernes hay besa mano. Crisis, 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 crisis. Crisis, crisis por todos lados. ¿Cómo quiere que yo pele si está todo el mundo pelado? Decirle más nada que te capa por el sello otro. Thank you.
desde que estamos en crisis, mis productos han cambiado. Antes eran de Jonquera y ahora son marca Sendado. Fíjate si estoy canino, que me entraron dos rateros y cuando abrieron la caja me echaron ellos dinero. Y aunque diga Zapatero, en la crisis no se nota. Ayer tuve que asumirte con un rotulador carioca. Si vas a tu peluquero, cuidado con el secado, porque con el gorro puesto siempre te quedas aislado. Te ponen vestido de limpio y tú no te has enterado. A ver si te lava el pelo, que tiene dos dedos de mierda. Me gusta mucho tu pelo, voluminoso y con fuerza. Estoy oliendo a quemado, mira qué bien te has quedado. Con los servicios prestados, 50 euros tan solo. Te voy a dar un carajo que me he enterado de todo. Cuando viene la María del Monte para depilarse, oh papi, oh papi, para depilarse, yo le pongo un buen pegote en el bigote porque tiene el pelo duro. Y con lo que le quitamos aprovechamos y nos hacemos un felpudo. Y cuando se hace la ingle, se quita los pantalones, que aquello no tiene nombre. Ahora comprendo, María, ¿por qué te llaman del monte? Aparte de los rayos, una criatura está camina puntera, pa' que el que tenga la cara más blanca que nieta con cagalera, se meta al cliente de cierra y se le programa. Si te pasas con el tiempo, te sale como el Obama. ¡Ya va, ya va! ¡Mira! Otro caldito que entra, a este lo pela mi menda. ¿Y esta cama va a venir? ¡Topa a ti, topa a ti, topa a ti! ¡Ay, caldito, caldito, caldito! Dime qué te hago si no tienes nada. Que ese pelo gaditano exclusivo para usted, que le va a poner el coco igual que José Merced. Ingrediente: algo de erizo, cuatro camarones, tripas de mojarra, docena de opciones, caballa de la cadena, tres coñetas, lo remueve y lo extiende por la carbonota. Y cuando salga a la calle, ten cuidado con la gaviota. Hace poco llamó la Teo pa' coger cita, con la voz desesperada, dame un tinte tijerita. Yo le dije que esperara por lo menos unos días, pa' que le pidiera el tinte que su coco necesita. La Teo es un mamoneo cuando se quiere teñir, porque tengo que descargarme un camión de solo para el flequillo. 24 de diciembre, ofu, ofu, ofu. El salón lleno, María, que sin corte y extensiones. Cuando llega, no se buena, termino hasta lo fu, fu, fu. Ante, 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 hay que venir
que me gusta despedirme con el eco de tu risa. Ya sabes que a mi última cuarteta no le gusta andar con prisa. Ya sabes que mi copla cuando muere se recrea en cada letra. Y sabes que el salón de la belleza sigue siendo la cadena. Ya sabes que me gusta ver tu pelo despeinado por el levante. Ya sabes que el color que hay en tu cielo no lo consigue el maquillaje. Ya sabes que